Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фызох. Телелъэмыж нэтыным иджыри зэ къыдогъэблагъэ. Нтӏэ, Телелъэмыж нэтыныр ещанэ сезоным щӏэддзащ, ныщхьэбэ еханэ ӏыхьэщ. Икӏи ди хьэщӏэ лъапӏэр къэдгъэхьэщӏэну дыхуей, къэдгъэблэгъэну дыхуей. Хэкум щыщ адыгэ пшынауэ Къуэдз Залим къэдгъэблэгъэнущи, уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, къеблагъэ, Залим. Сэлам гуапэ узох. Псоми фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, си гуапэ Нарт. Тхьэм уигъэпсэу. Упсэу, Тхьэ пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къуит. Нтӏэ, мы нэтыныр иджыпсту занщӏэкӏэ, занщӏэ эфиркӏэ къыдогъэлъагъу ди Фейсбук напэдзэми, Ютубми. Арати, феплъу щытмэ, ди хьэщӏэ лъапӏэм упщӏэ фиӏэу щытмэ, дей къэфтхи, и лъабжьэм дей къэдгъэлъагъуэнщ. Упщӏэр мис жэуапыр къыдитынщ Залим, ара? Нтӏэ, Тхьэм жиӏэмэ, си гуапэу. Нтӏэ, Залим, уи биографием дей щӏэддзэнщ. Къыджепӏэтэмэ, дыбгъэцӏыхутэмэ, ямыцӏыхуми къэдгъэцӏыхунщ. Дэнэ ущыщ, хэт ущыщ, укъыщалъхуари дэнэ, ар псори къыджепӏэтэмэ, куэду ди гуапэщ. Тхьэм уигъэпсэу. Нтӏэ, Къэбэрдейм сыщыщ сэ, япэ дыдэрауэ. Мыкӏэ къалэкӏэ Бахъсэн къалэ сыдэсщ, лъэпкъкӏэ Къуэдзхэ, си лъэпкъыр Къулъкъужын къуажэм щыщу. Ара сыщыпсэур Бахъсэн къуажэращ, Бахъсэн къалэращ иджыпсту. Мыдэкӏэ илъэс 33 сохъу, нэхъ зэпкърыхауэ жысӏэнщи, пшынэ еуэн зэрыщӏэздзэрэ илъэсиблым итура, илъэс ебланэм. Ар кӏэщӏу аращ, адэкӏэ зыгуэр упщӏэ нэхъ гъэщӏэгъуэну щыӏэмэ, бжесӏэурэ тщӏын. Нтӏэ, нтӏэ, уэ иджыпсту жыпӏащ Бахъсэн лъэныкъуэращ, араӏэ, фи къуажэм и Нтӏэ, нтӏэ, щыӏэр. Бахъсэн къалэм сыдэт. Къалэ. Иджы адэкӏэ зы къуажэ щыӏэщ Къуэдз и цӏэу. Апхуэдэу щыӏэ? Хъуэдз, жыпӏа? Нтӏэ. Нтӏэ, ар кӏахэм Мыгъэсэху Адыгейра здэщыӏэр? Адыгей Нтӏэ, лъэныкъуэращ. Адыгейм щыӏэ, нтӏэ. Адыгеймкӏэ Ходз жери къуажэ щыӏэщ. Гращ. Ар уэрэдуи щыӏэщ, абы а къуажэм и уэрэд щыӏэщи, ар сыгушыӏэу си ныбжьэгъухэм яжызоӏэ, мы уэрэдыр сэ схуаусауэращ жызори, ауэдэу гушыӏэм хэлъу, нтӏэ, зы буквэм тхъуэжмэ, мис ауэдэу щытщ. Браво. Хъарзынэ. Нтӏэ, уэ школым, еджапӏэм къэбухащ. Абы и нэужь сыт хуэдэ ӏэщӏагъэ къыхэпха уэ щхьэкӏэ? Школ нэужьым сыщеджа инженер ӏэщӏагъэу, машинэ ӏуэхуу, дауэ жысын нэхъыбэу. Сытмэ къапщтэмэ, макъамэм ехьэлӏэхауэ ауэдэ щыткӏэт си еджэным. Инженерым, машинэ зегъэкӏуэным, станок сыт жыпӏэу, мис ауэдэу ахэм хэплъэныр, ахэм хэлэжьыхьынур абы сыхуеджа. Иджыстуи къыздэсым, мис мы гъэм Тхьэм жиӏэм къэзухыну высшэ жыхуэтӏэ и нэхъыщхьэ еджапӏэм сыщӏэтӏысхьэжауэ абы сыщоджэ, Тхьэм жиӏэмэ, ар мы гъэ дызыхуэкӏуэм къэзухынущ. Нтӏэ, фӏы дыдэщ. Абы щыгъуэ уэ иджы устудент, иджыри университетым ущоджэ. Тхьэм уигъэхъулӏэ. Тхьэм уигъэпсэу. Адэкӏэ уэ иджыпсту пшынауэщ. Пшынауэ щыгъуэ уи ӏэм къиубыду зэрыщӏэбдзар. А макъамэ еуэныр уигу ирихьу зэрыщӏэбдзар къыджепӏэтэмэ, ар щыгъуэт. Макъамэм теухуауэ пэжу жысӏэнщи, ипэӏуэкӏи щыжысӏа, зы нэхъыбэ утыку сыти щисхьащ, ауэ пшынэ еуэнри макъамэ хэтынри сызэрыцӏыкӏурэ къыздекӏуэкӏауэ жысӏэнкъым. Сыт щхьа жыпӏэмэ, епщӏанэ классым седжэу школым сыщӏэсу ауэдэу къэсщтауэ щытауэра пшынэр. Куэдми къызжаӏэт, мыр тӏэкӏу гувауэ къыщӏэкӏын, пшынэр иджыпсту ауэдэу къэпщтэн сыт жари, Ауэдэу къекӏуэкӏа, ауэ куэду сфӏэфӏу, сехъуапсэу, си хъуэпсапӏэу къекӏуэкӏыурэ Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ тӏэкӏу сызыхуэкӏуа си хъуэпсапӏэр къызэхъулӏа. Макъамэм хэти зэрыцӏыкӏурэ щӏапӏыкӏыу, зэрыцӏыкӏурэ абы хэту къыдэкӏуейуэ сыту щытт, ауэ сыщыцӏыкӏуми сщӏэкъым, ауэдэ гулъыти хуэсщӏу щытакъым икӏи нэгъуэщӏуи сыкъекӏуэкӏакъым, ауэ иужькӏэ мис ауэдэу зэуэ сыкӏэлъыплъын щӏэздзэ, сеплъын щӏэздзэри, сыдихьэхри, кӏэщӏу жыпӏэмэ, школ къэухыгъуэм ирихьэлӏэу мис ауэдэу пшынэр къэсщтауэ щыта. Ар уи сабиигъуэм щӏэдза, yani къэпщӏакъым зэрыкъ Нтӏэ, сабиигъуэм сыдихьэхыу сыну. Ауэдэу гулъытэ хуэсщӏу щытакъым. Сфӏэфӏт адыгэ уэрэд, адыгэ макъамэ седаӏуэт сыт щыгъуи зэрыцӏыкӏури, унагъуэкӏи адыгэ къафэ, адыгэ уэрэд зетхьэу, зыдедаӏуэу ауэдэу щытт, ауэ абы сэ сеуэну а пшынэм, хьэмэрэ нэгъуэщӏ макъамэ ӏуэху зесхуэну ауэдэу зэи сыкъекӏуэкӏакъым. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, абы щыгъуэ хэт уигъэсар пшынэ еуэкӏэ? Хьэмэ уэ езыр yani щхьэу ебгъэсауэ щыту пӏэрэ? Дапхуэдэу къызэрыхъуар? Уей, апхуэдэу сэ зезгъэсэжа жысӏэмэ, ар шэч хэмылъу пцӏыуэ къыщӏэкӏынум, ауэдэуи жыпӏэнуи мыхъун, ауэ сэ ипэ дыдэрауэ къыщысщта къудейм щыгъуэ пшынэр къесхьэкӏыурэ пэжу жысӏэнщи, си адэм сигъэлъэгъуа япэ дыдэ макъамэр. Ари пшынауэтэкъым икӏи нэгъуэщӏым, сэ сщӏэхаӏым ар пшынэ еуэу. Пшынэр къесхьэкӏыу сфӏэгъэщӏэгъуэну сыщытым, а пшынэр пӏыгъыу къакӏуэ жери сыкъриджэри, пшынэр сӏыгъыу сыбгъэдыхьэри, ӏэпэ зырызу моуэ ари щыцӏыкӏум зыгуэр къригъэкӏыу щытауэ къыщӏэкӏынт. Абы щыгъуэм зы макъамэ сигъэлъэгъуа, адэкӏэ нэхъыбэу а макъамэм сыдихьэхри ар зэзгъэщӏа. Зыгуэрхэр делэжьу си ныбжьэгъу щӏалэ сыт пшынауэм зрагъасэу кӏуэт а зэманми. Ахэри сагъэлъагъу сытурэ дыкъекӏуэкӏа, сыдихьэхри, итӏанэ си пшынэ еуэным щыщӏидзам, мис абдеж жыпӏэ хъунукъым, Къуэдз Абубэчыр дей сыкӏуа Мишэ жэу, Къэбэрдейм и цӏыхубэ артистщ иджыпсту, илъэс куэдкӏэ Кабардинкэм къигъафэу, Кабардинкэ ансамблым и пшынауэу щылэжьа. Абы иужькӏэ илъэс тӏощӏым щӏигъуауэ мис иджыпсту сабий игъасэу Налшыч къалэ щрегъасэ. Абы и дей сыкӏуэри, абы ансамбль иӏэт, ансамбль гармонистов Мелодия жери, пшынауэ щагъасэу, пшынауэ утыку ирашу, мис ауэдэу щыту, абы сыхыхьауэ щыта. Мис абдеуэ щыжыпӏэ хъуну щыщӏэдзар зегъэсэн. Нтӏэ, уи гъэсакӏуэр уи гъуэгум тригъэувар нэхъ лъэщу жыпӏэнщ, ара? Утыку дизышари, ӏуэхущӏэкӏэ дызыгъэлъэгъуари макъамэм теухуауэ, сценэ утыку итынкӏэ теухуауэ, арауэ жыпӏэ хъуну, шэч хэмылъу. Хъарзынэ. Нтӏэ, мо иджыпсту зы пычыгъуэ къэдгъэлъэгъуэнщ уи видеохэм ящыщи, итӏанэ абы иужь къэдгъэзэжынщ. Си гуапэ. Нтӏэ, мис мы пычыгъуэри къэдгъэлъэгъуащ, машаллахьу къофэ, макъамэ уоуэ. Ар лъэщ дыдэщ, машаллахьу ар. Ар ди ныбжьэгъу щӏалэ и гуфӏэгъуэ джэгу дыхэту ауэдэу щӏалэгъуалэ дыкъызэгушхуэри, ар си япэ лэжьыгъэ дыдэм щыщт, а макъамэ абдеж щызгъэзащӏэри ауэдэу. Къэфакӏуи щымытат, ауэ сыдихьэхыурэ зэзэмызэ къохъу ауэди. Уэлей, апхуэдэу макъамэ уедаӏуэу щытмэ, укъэфэнущ. Адэкӏэ мо сыноупщӏынут, уэ пшынауэщ, ауэ нэмыщӏ ӏэмэпсымэ, макъамэ ӏэмэпсымэхэм уеуэу щыту пӏэрэ? Пшынэр ипэ дыдэрауэ, нтӏэ пшынэра псори къызэрежьар. Пшынэу сӏыгъащ. Абы нэмыщӏкӏэ аккордеонри къапщтэмэ, ари пшынэм хуэкӏуэщ, ауэ абы зы еуэкӏэ гуэр иӏэу щытщи, нэмыцэ аккордеоныр ари къэсщта. Абы нэмыщӏыж иужьрейм накъырэ. Накъырэ сехъуапсэт, и макъыр сфӏэфӏу щытти, накъырэр къащтэри, мис абы фи нэмыс нэхъ лъагэ ухъу, ауэ сэ езым зезгъэсэжа. Зыри дэӏэпыкъуэгъу, гъэсакӏуэ, гъэсэн схуэмыхъуу, сэ езым къащтэри, тӏэкӏу сыкӏэрысурэ, ар зезгъэсауэ иужьрейм абы сыщытщ. Адэкӏэ Тхьэм жиӏэмэ, шыкӏэпшынэм иджысту нэхъ сеплъу щытщ, шыкӏэпшынэри къысхуэщтэм, схузэгъащӏэмэ, абыи схущӏокъу Тхьэм жиӏэм. Хъарзынэ, хъарзынэ. Да, адэкӏи псори пщӏымэ фӏыщ, макъамэр дахэщ, ӏэмэпсымэхэр, ди адыгэ ӏэмэпсымэхэр, ди макъамэ дахэр дахэ дыдэу къегъэлъагъу. Ди нэтын еплъым Сыджаджэ Уаил уэршэр фӏы ухъу апщий. Сыджаджэ Уаил, уэршэр Нтӏэ. фӏы ухъу. Къеблагъэ, упсэу, си къуэш. Уаил Зарим? Къэбэрдейм Нтӏэ, жаӏэ. дыщигъашхэу, дыщигъатхъуэ ауэдэ, Тхьэм игъэфӏакӏуэ, Тхьэм игъэпсэу. Сэлам епхыжынщ. Иджыри мо упщӏэ фиӏэу щытмэ, ди хьэщӏэ хуэзауэ, мы лъабжьэм дей къэфтхи къэдгъэлъагъунщ, упщӏэм жэуап къыдитынщ. Адэкӏэ мо сыноупщӏынут мо адыгэ макъамэ щӏэ птхыну щхьэкӏэ къин гугъу щыту пӏэрэ хьэмэрэ дапхуэдэу щыт ӏуэхур? Иджыпсту мо дэ ди культурэм уеплъмэ, дэ ди тхыдэм уеплъмэ, мо макъамэ дахэ диӏэщ, ауэ мо макъамэ щӏэуэ птхыу апхуэдэу дгъэзэщӏэфыну пӏэрэ? Дауэ уеплърэ мы ӏуэхугъуэм? Тхьэм уигъэпсэу, ар упщӏэ купщӏэшхуэ зыхэлъу щытщ, къапщтэмэ. Макъамэщӏэ птхыну иджыпсту утӏысу зэуэ пхуэтхынукъым. Ар ауэдэу сотх жызыӏэм тӏэкӏуи сщӏэкъым. Сэ срихьэлӏакъым, си щхьэкӏи къызощтэри, ауэдэу утӏысу макъамэ иджыпсту сытӏысу стхыну жыпӏэу ауэдэкӏэ хъунукъым. Щхьэ жыпӏэм ар зы зэманкӏэ уи гум къихьу, уи щхьэм къихьу, мис мы макъамэр си гум къихьащ жыпӏэрэ зы ӏэмэпсымэ гуэр къапщтэрэ абыкӏэ а макъамэр дунейм тебгъэхьэфу щытмэ, ауэдэу хъунура. Псалъэм щхьэ иджыпсту жысӏэнщи, зы къафэ гуэр си щхьэм куэд щӏауэ къихьауэ иужь ситщ абы. Ар зы илъэсым нэсауэ ауэдэу си щхьэм къихьэ пшынэкӏэ къащтэри, зы щӏыпӏэ тезгъэтхауэ соплъ, содаӏуэ, зы тӏэкӏу дэкӏым зыгуэр хэслъхьэу, зыгуэр хэсхыурэ ауэдэу къокӏуэкӏри, ар щӏыжысӏэр зы къафэм зы илъэсым нэсауэ сэ сыкӏэрысщ. Аращи, макъамэ птхынур тыншу къыщӏэкӏынкъым. Ар зытхыфми зэфӏэкӏышхуэ иӏэу, а ӏуэхум теухуауэ къару бгъэдэлъу щыту ауэдэу собж сэ. Япэм щыӏа, мес зэрыжыпӏам, культурэм макъамэ куэд хэлъщи, ар егъэлеяуэ къаруушхуэ яхэлъу, гурыхуагъэфӏ яхэлъу, я гур абы етауэ ауэдэу къекӏуэкӏа ди нэхъыжьхэрат къытхуэзыгъэна. Ауэ Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ иджыпсту макъамэщӏэ къудейуэ щымыту, куэду, куэду, куэду дызыхэӏэбэу утыку къитхьэжын, къэдгъэщӏэрэщӏэжын куэду диӏэ. Мо сэ си лэжьыгъэхэм щыщуи ахэр нэхъ ипэмкӏэ щыӏауэ, нэхъ пасэрейуэ, сытурэ мис ауэдэу зыхуэтхьэсыжурэ ттхауэ ауэдэ макъамэ псори. Аращи, Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ иджыпсту диӏэщ куэд, макъамэ куэд лъэпкъым. Нтӏэ, пэжщ. Зэки Борэ пщыхьэщхьэ фӏыуэ итхащ. Фӏыуэ Зэки. Къеблагъэ. Аскэр Хатухов. Сэлам алейкум, си къуэшхэ, дауэ фыщыта? Уалейкум сэлам, Аскэр. Нтӏэ, мо ди макъамэжьхэм нэхъ щӏэуэ птхыфыну пӏэрэ? Мо нэгъуэщӏ ӏэмэпсымэхэр дэ ди, яни, ди адыгэ ӏэмэпсымэм хэмылъу я гитарэ, я нэгъуэщӏ нэмыщӏ ӏэмэпсымэхэм хэплъхьэфыну пӏэрэ? Дауэ уеплърэ абы? Я мис яни, макъамэр игъэкуэду щыту пӏэрэ? Хьэмэрэ нэхъ лъэщу, нэхъ дахэу илъу щӏэм, дауэ уеплърэ абы? Уэ абы теухуауэ сэ си гупсысэкӏэ, сэ езым сызэрыплъымкӏэ бжесӏэнщи, макъамэр, адыгэ макъамэхэр куэду зыхедз. Уэ езыми зэрыпщӏэщи, узыгъэгупсысэ макъамэ куэд щыӏэ, гупсысэм елъытауэ, гупсысэм ехьэлӏауэ. Уи лъэр щӏигъэкӏыу уезыхужьу джэгум хэзыгъэхьэ щыӏэ. Ещхьыркъабзэу нэхъыжьхэм хуэгъэзауэ моуэ ныбжь зиӏэм ику дахэ жытӏэнщи, ику дахэм иту къафэ щабэ, къафэ хуэм мис ауэдэу диӏэщи, ахэм елъытауэ адрей нэгъуэщӏ хамэ лъэпкъхэм я ӏэмэпсымэхэри хэбгъэхьэну лей хъунукъым, сэ сызэреплъымкӏэ. Щӏомыгъэхъумэу щытмэ, зэран умыщӏу щытмэ. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъуни куэд къэхъур иджыпсту тӏэкӏу ирагъэлеиӏуэри, тӏэкӏу псалъэм щхьа нэгъуэщӏ лъэпкъым и стиль жытӏэн, абы и ӏэмэпсымэр ебгъэлейуэ щытмэ, адыгэ макъамэр мыадыгэжу зыгуэру мэхъу. Икӏи адыгэ уэду щыту, икӏи модрейм щыщу, ауэ имыкурэ имыкӏыу жыхуаӏэм хуэдэу зыгуэру утыку къинэу аращи, абы ухуэсакъын хуейуэ къысщохъу сэ куэду. Ну, сэ мыбы теухуауэ хуэдэу сыпсэлъэну иджыри илъэс куэд щӏауи сылажьэу, лэжьыгъэ куэди сщӏауэ щыткъым, емыкӏу сыкъэвмыщӏ, ауэ сэ си еплъыкӏэмкӏэ адыгэ макъамэр зыӏуомыгъэхьу, нэхъыбэу адыгэ зэрыадыгэр къэпщӏэжу, ауэ тӏэкӏу ирызэӏыпхыу нэхъ щӏэщыгъуэ хъуну, нэхъ дахэ хъуну, нэгъуэщӏ ӏэмэпсымэхэр хэбгъэхьэ хъуну жызоӏэ. Къыгуроӏуэр. Адэкӏэ мо макъамэр, ди адыгэ макъамэм, дэ ди адыгэу дэнэ щыӏэми, хэкуми, диаспорэм хэхэсми, къыдгуроӏуэ, ди псэм хохьэ, ди гум хохьэ, ара? Ауэ нэмыщӏ лъэпкъхэм, мо дуней псо щыӏэ лъэпкъхэм дэ ди музыкэм, дэ ди макъамэм къагурыӏуэфыну папщӏэ. Къагурыӏуэфрэ езанэ упщӏэр? Етӏуанэу, мо дунейпсо лъэпкъхэм лъэӏэсыну, лъэӏэсу щыту пӏэрэ? Уэ уи еплъыкӏэр дауэ щыт? Дауэ, яни, къыджепӏатэмэ? Нэгъуэщӏ макъамэ, нэгъуэщӏ лъэпкъхэм ди макъамэр нэхъ къагурыӏуэну ари хэлъщ, а гупсысэмкӏэ уеплъу щытмэ, псалъэм щхьэ нэгъуэщӏ лъэпкъым и ӏэмэпсымэр-кӏэ адыгэ макъамэ къибгъэкӏмэ, ар ифӏэгъэщӏэгъуэну иредаӏуэу нэхъри игу дыхьэнкӏэ хъун, нэхъри игу ирихьынкӏэ хъун. Ари хэлъщ къапщтэмэ. Ауэ иджыпсту адыгэ макъамэ къэзмыцӏыху щыӏэу сщӏэкъым сэ, Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ. Куэдым куэду ящӏэу, мы дуней псом жыхуаӏэм хуэдэу, адыгэ макъамэ куэди зрахьу яфӏэфӏу щытщи, ауэ зэрыжыхуэпӏам хуэдэу езыми я ӏэмэпсымэ гуэр зэманым декӏур лӏыфӏщ жыхуиӏэращи, тӏэкӏу иджырейуэ ӏэмэпсымэхэм нэмыщӏкӏэ зыгуэрхэр щӏэбгъэувэу аранжировкэ жыхуиӏэ лэжьыгъэм хуэдэу зыгуэрхэр хэлъхьэурэ ауэдэу тщӏымэ, пшри едэӏуэну, къэбгъэщӏэращӏэмэ, къыдэпхыжрэ къэбгъэщӏа утӏысрэ пшынэ уеуэу, пхъэцӏыч ӏэгуауэ щӏэту щымыту, мыдэкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэрхэр хэбгъэхьэрэ, зыгуэр ежьу гуэрхэр щӏэту, зы ӏэмэпсымэ гуэрхэр щӏэту къэбгъэщӏэращӏэмэ, нэхъыбэж едэӏуэну. Ауэдэу щытмэ, нэхъыфӏщ, Тхьэм жиӏэмэ. А зэрыжыпӏам. Мыдэкӏэ мыдрей етӏуанэ упщӏэм теухуауэ хамэ лъэпкъ куэдым сощӏэ адыгэ макъамэ, адыгэ ӏэмэпсымэ яӏыгъыу. Сыт щхьа жыпӏэм яфӏэфӏу, куэду ягу дыхьауэ къагъэсэбэпу, езым я макъамэ ирагъэзащӏэу, езым я макъамэ ирихахыу, мис ауэдэу щытщи, лъэныкъуитӏымкӏэ уеплъми хэзагъэу жызоӏэ сэ ар Тхьэм жиӏэм. Гурыӏуэгъуэщ. Адэкӏэ Залым иджыри зы упщӏэ сиӏэщ. Мо иджыпсту хьэгъуэлӏыгъуэхэм нэхъыбэ адыгэ макъамэхэр йоуэ, ара? Адэкӏи концерт щыӏэщ. Ар хурикъуу щыту пӏэрэ, хьэмэрэ хъуну пӏэрэ? Ди адыгэ пшынауэхэм. Адыгэ макъамэхэм жыпӏэура? Адыгэ пшынауэхэм, яни, къыдэӏэпыкъурэ, хьэмэрэ, яни, нэхъ мащӏэу къагъэблагъэу щыт иджыпсту. Мо хьэгъуэлӏыгъуэр нэхъ модерн мэхъу, нэхъ нэгъуэщӏ Гурыӏуэгъуэ, ткӏий гурыӏуэгъуэ, мэхъу, сыгурыӏуа. ара? Уей, Тхьэм и фӏыщӏэкӏи иджыпсту пшыналъэри адыгэ макъамэри куэду хьэгъуэлӏыгъуэ джэгухэм, гуфӏэгъуэ джэгухэм къыхыхьэжауэ, цӏыхум яфӏэфӏу хэмытмэ, ар зыхуэмыкӏуу щыту ауэдэу къежьэжауэ щытщи, дэтхэнэ гуфӏэгъуэми къраджэ. Пшынауэ щыӏэщ, абы и гъусэу а пшынауэм ежьун уэрэджыӏакӏуэ щыӏэщ, фэтӏарпӏэм еуэныр и гъусэу. Ара, иджыпсту тӏэкӏу нэхъ жагъуэ зэрыхъун ӏуэхуу хэтыр абы шыкӏэпшынэ щыӏэкъым. Ди лъэныкъуэм шыкӏэпшынэр мащӏэ. Цӏыху зыбжанэ шыкӏэпшынэ еуэра, абы нэмыщӏыж гуфӏэгъуэм ауэдэу шыкӏэпшынэр яцӏыхужкъым. Ауэ мис а цӏыху зыбжанэм къыдахыжауэ гуфӏэгъуэхэм халъхьэу ауэдэу щытщи, Тхьэм фӏыщӏэкӏэ ари къыдокӏуеиж. Мащӏэ хъууэ ауэдэу щыткъым, пшынауэри хъарзынэу ди куэдщ. Абы ящӏэни ялэжьыни ягъуэту ауэдэу къокӏуэкӏыр. Мис куэд мыщӏэу Тхьэм жиӏэмэ, мы Тырку щӏыналъэм къипсэлъыкӏри депсэлъа, абы я хьэгъуэлӏыгъуэ абыкӏэ драгъэблэгъэну ауэдэу абы къыщыдэкӏыу ауэдэу къекӏуэкӏа ӏуэху щыӏэщ. Аращи, абыхэм дыщогуфӏыкӏ куэду а джэгу кӏуэмэ, узыхыхьэм, узыхэту щытмэ, сэ сымыщӏэ гуэр адрейм ищӏэнкӏэ хъун, адрейм имыщӏэ сэ къэсщӏэнкӏэ хъунщи, мис ауэдэу зыр зым зэӏэпыпхыу культурэмрэ макъамэ, адыгэ макъамэмрэ нэхъ зэрыбэгъуэну ауэдэу щыту щытмэ. Узыхыхьэм, узэрыщӏумэ, узэпсалъэмэ, мис ауэдэу зым дей зы гупыр къафитху щеуэ, адрейм къафитху щеуэу щымыту, а и тхури тхури зыхэплъхьэрэ, тӏуми гупитӏми къафэ пщӏырыпщӏ псалъэм щхьа жысӏэурэ ящӏу щыту узэхэкӏыжмэ, ар нэхъри нэхъыфӏу къызолъытэ сэ, Тхьэм жиӏэм. Аращи, мис ауэдэ ӏуэху, ауэдэ зыхыхьэ куэд ар дапщэщ щыгъуи ди фӏэфӏу докӏуэ икӏи зрыдогъэхьэлӏэ. Жыпӏащ уэ иджыпсту ӏэпэпшынэ е шыкӏэпшынэ. А ӏэмэпсымэхэр нэхъ гъыбзэм нэхъ хуэкӏуэу яни щыту пӏэрэ? Ара къыщӏэкӏын, ара? Яни пшынэр нэхъ гуфӏэгъуэ щыӏэщ, нэхъ ара къыщӏэкӏын, яни нэхъ нэхъыбэр пшынэм нэхъ ягъэсэбэп, ара? Гуфӏэгъуэм нэхъыбэу пшынэра иджыпсту къыщекӏуэкӏыр. ӏэпэпшынэ, шыкӏэпшынэр ар тӏэкӏу нэхъ щымыӏэу, накъырэ сытхэр ар джэгушхуэ псалъэм щхьа къэхъуу щытмэ, къалэм, къуажэм зыгуэрым джэгушхуэ щекӏуэкӏым абы щыӏэщ. Абы ӏэпэпшынэри щыӏэщ, абы шыкӏэпшынэри щыӏэщ, абы накъырэри щыӏэщ. Ауэ тӏэкӏу нэхъ джэгу цӏыкӏухэм, гуфӏэгъуэ джэгу, хьэгъуэлӏыгъуэ джэгухэм, мис ауэдэ ӏуэхухэм дей нэхъыбэу пшынауэра иджыпсту щыӏэр ди дейкӏэ, пшынэра нэхъ къыщагъэсэбэпыр. Гурыӏуэ. Аткэ сэлам къыуихыжащ Мысхьуд Озюрюк. Сэлам гуапэ фызох, гъащӏэ дахэ, гъащӏэ узыншэ Тхьэм къывит зыми. Тхьэм уигъэпсэу, уалейкум сэлам, псэу си къуэш. Атки Фаридэ Сроховэ фӏыуэ псоми. Пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къывит. Нтӏэ, иджыри зы пычыгъуэ къэдгъэлъагъунт уэ уи лэжьыгъэм щыщ, нтӏанэ абым дытепсэлъыхьын. Иужьрейрауэ къыщӏэкӏынщ ар. Нтӏэ. Мис мы макъамэ дахэ дыдэ жыдоӏащ. А видеоклипри дахэ дыдэу щытщ. Арэзы къахуэхъуэ псоми лэжьыхьахэм. Мы видеоклипым и таурыхъыр къэджыпӏатэмэ, дыбгъэцӏыхутэмэ, дауэ, сыт хуэдэ щхьэусыгъуэ фиӏа мы видеоклипым а макъамэр феуэу къыздэбгъэкӏар жыпӏатэмэ? Ар сытепсэлъыхьыну зызмыгъэнщӏу жыхуиӏэм хуэдэ ӏуэхущ а мы макъамэм, мис мы иджыпсту теплъэгъуэ тлъэгъуа клипым теухуауэ. А макъамэр ипэ дыдэрауэ илъэсищкӏэ делэжьа. Илъэсищкӏэ студием щӏэлъу, мис а нетӏэ зэрыжыхуэсӏам хуэдэу ӏэмэпсымэ гуэрхэр щӏэдгъэувэну, зыгуэрхэр щӏэтхыу, щӏэтхыу, мис ауэдэу къекӏуэкӏа илъэсищым. А илъэсищым къриубыдэу сыт щыгъуи сызэгупсысар абы макъамэ къудейуэ щымыту зы теплъэгъуэ гуэр, зы гъэщӏэгъуэн гуэр тепхмэ, нэхъ хъуну жысӏэри, ауэдэу дыкъекӏуэкӏыурэ Макъамэр къыдэкӏа, хьэзыр тщӏы зэхуэдгъэхъури, клипым яужь дихьа. Ар макъамэм и цӏэри ара, гухэлъщ. Ар нетӏэ зэрыжыхуэсӏам хуэдэу ипэӏуэкӏэ жысӏа, макъамэм узыгъэгупсысэхэм ящыщщ ар. Мо гупсысэ гуэр хэту, уи гухэлъ гуэр къиӏуатэ хуэдэу ауэдэу щыт макъамэри. Абы нэмыщӏыжкӏэ адыгэм сыт щӏыналъэм и дахагъыр хэту, адыгэ фащэр, адыгэшыр хэту, псори къызэщӏедгъэубыдэфауэ ауэдэу къекӏуэкӏа. Псоми сыхуейт, псори зыри дэдмыгъэхуу, псори тщӏынуи. Къумыкъухэ Магомед жери режиссер ӏэзэу ауэдэу абы дыдэлэжьа. Ар зэрытщӏын, къызэрекӏуэкӏынухэр абы къытхуигъэхъури, дыкӏуа мо щӏыналъэ дахэм, Къэбэрдейм и нэхъ лъагэ дыдэ щӏыпӏэхэм щыщу ауэдэт ари. Ар зы мазэм, мазитӏым къриубыдэу ауэдэу абы лэжьыгъэ къыщекӏуэкӏа, дытелажьэри, тӏэкӏуи зы гъэщӏэгъуэн гуэр хэлъу мо икӏэм дей зэрыплъэгъуащи, ауэдэу щытщ ар иджы дыдэ къетхьэжьэжауэ, ауэ нэхъыбэу ущӏэгупсысэн, узыгъэгупсысэн, уигу щабэ зыщӏын ӏуэхум зэуэдэу къекӏуэкӏри, ауэдэу тетхын хуей хъуауэра. Ар иужьрей дыдэу лэжьыгъэ тщӏауэ щытаращ. Мис мы гъэм куэд щӏакъым, зы мазэ, мазитӏ ипэ утыку къитлъхьауэ ауэдэура. Нтӏэ, мы видеоклипым и мы интервьюм иухмэ, Тхьэм жиӏэмэ, и лъабжьэм дей къэдгъэувэнщ, феплъ, дахэ дыдэщ макъамэри гъэщӏэгъуэну дахэу, видеоклипри ари дахэ дыдэу мо таурыхъ жиӏэу, итӏанэ Нтӏэ, Тхьэм и жиӏэм. дахагъэр. Жаӏэт зэри? Макъыр къэс, уи макъыр. Тэмэм сызэхэпхрэ? Нтӏэ, нтӏэ. Нтӏэ, мы видеоклипым и мыс я и таурыхъыр сыт хуэдэ историе, сыт хуэдэ, yani, дауэ жысӏэн, сыт хуэдэ тхыдэ, хьэмэрэ историе жыпӏэмэ, yani хэфлъхьар къэджэпӏэтэмэ. А уи макъыр схэскъым, къиубыдэм и макъыр, хьэуэ. Еплъыт. Мыстым и лъабжьэм мистер микрофоныр гъэбыдауэ щытщ, уеплъмэ. Мо плъыжь иӏэмэ, текъузи. Хьэуэ, хъуӏым. Иджы мистер ущӏэкӏыу, ущӏыхьэжу дегъэплъыт, хъумэ? Зэлим. Щӏэкӏи, щӏыхьэжыж. Къэхъуа, зыгуэр къэхъуа микрофоныр гъэбыдауэ зэрыхъуар, ауэ къэдгъэзэжынщ иджыпсту я хьэщӏэр. Нтӏэ, видеоклипыр дахэ дыдэ сызэрыжысӏам хуэдэу фемыплъами, феплъ. Мы нэтыным и кӏэм деж Тхьэм жиӏэмэ, и лъабжьэм деж къэдгъэлъагъуэжынщ клипри. Абы феплъынщ. Ди хьэщӏэм дыножьэ. Къигъэзэжащ. Къеблагъэ. Зэлим, зэхэпхрэ макъыр? Хъурэ, инженер, Нтӏэ, мэхъу. Хъуа иджыпсту. Нтӏэ, мы клипым и таурыхъыр сыт хуэдэ таурыхъ жиӏэрэ? Ар къикӏрэ макъыр? Сызэхэпхрэ иджы? Нтӏэ, нтӏэ, нтӏэ. Ауэ сэ узэхэсхыу къысщыхъуркъым. Къикӏащ макъыр? Зэлим? Зэхэпхрэ макъыр? Нэса? Ай, узэхэзмых. Иджы щэ? Зэ зы дакъикъэ. Зыр къикӏэ? Гъэщӏэгъуэнщ, гъэщӏэгъуэнщ. Сыт къэхъуами, тщӏам, ауэ иджыри зэ деплъынщ клипым, абы иужьи къэдгъэзэжынщ. Залым, зэхэпхрэ си макъыр иджы? Нтӏэ, иджы сэ узэхызох, уэ сызэхэпхрэ? Нтӏэ, нтӏэ. Дыкъокӏуэ зыгуэр зыблэгъуауэ. Нтӏэ, мис, адэкӏи уэ концертым ухэтащ, иджыри ухэтщ. Сыт хуэдэ концертым, сыт хуэдэ фестивалхэм ухэтамэ, къыджепӏэтэмэ, дебгъэцӏыхутэмэ? Ага, Тхьэм уигъэпсэу. Уэ концерт теухуауэ Къэбэрдейм мы ди дей къыщекӏуэкӏхэм дэтхэнэ зыми ди гуапэу ар адыгэ ныпым и махуэу ирехъу, ар адыгэ фащэм и махуэу ирехъу. Ауэдэ зэхыхьэ, ауэдэ концертхэм ди гуапэу сыт щыгъуи дыхэтщ, сыт щыгъуи мыс дощӏэ, дыщокӏуэ. Ауэ нэхъ сигу къинэжауэ, нэхъ утыкушхуэ адыгэ макъамэр щызгъэӏуауэ къыщекӏуэкӏа зы-тӏу къыфхуэсхьыжын щапхъэу. Ставропольский край жери мыбыкӏэ Урысейм щыщу абы щыӏэ Машук. Абы зы зэхыхьэныгъэшхуэр екӏуэкӏыу сыкӏуэри япэ дыдэ мо макъамэр сщӏауэ абы утыку ислъхьауэ щыта. Си закъуэ фӏэкӏ адыгэ Къэбэрдейм икӏауэ, адыгэ щӏыналъэ щыщу зыри щымыӏэу, абы адыгэ пшыналъэр щызгъэӏуауэ щыта, минитӏ, минищым нэсыхункӏэ цӏыхур еплъу щыӏэу, ауэдэу къыщекӏуэкӏри куэду сригушхуэу, куэду сригуфӏэу ар къыщекӏуэкӏа ӏуэхуу щыта абы. Абы нэмыщӏыж минитӏрэ епщыкӏуиянэ гъэм тӏэкӏуи зэпеуэу, тӏэкӏуи зэхыхьэныгъэу къыщекӏуэкӏыу ауэдэу Астрахань Урысейм щекӏуэкӏа. Абы зэреджэ мысту бжесӏэнщи, адыгэбзэкӏэ тӏэкӏу гугъу хъунущ ар жыпӏэну, ауэ творческая личность года жери, мис ауэдэ фӏэщыгъэцӏэ иӏэу къекӏуэкӏыу абы сыхагъэхьэри, Къэбэрдейм дей сыщыхыхьэри, дызэпеуэныгъэм Къэбэрдейм дей сыщытекӏуа, сыщыпхырыкӏри, Астраханым сагъакӏуэри, нэхъ ин дыдэу а щӏыналъэм дэт цӏыху здыщӏэсыр театрым абы сыщеуат пшынэ. Абы пшынэ сыщеуэри, абы цӏыхум аудизкӏэ ар я гум дыхьат, аудизкӏэ я гум ирихьати, пэжу жысӏэнщи, мыдей Къэбэрдейм аудиз ӏэгуауэ макърэ аудиз цӏыхум я гулъытэрэ щызмылъэгъуа. Ауэдэу цӏыху минитхум нэс абы щӏэсу, абыи зэрыжысӏащи, зыри адыгэ нэгъуэщӏ щымыӏэу, ди щӏыналъэ икӏаи щымыӏэу. Абы ауэдэу срагъэблагъэри, пшыналъэ щызгъэзэщӏа адыгэ макъамэр щеуати, куэду си гум къинэжауэ нобэ къыздэсым ар мис а ӏуэхугъуитӏыр нэхъ си гум хэлъу щытщ иджыри къыздэсым. Цӏыхур мыдейуэ щыӏэм фӏы дыдэ, Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ адыгэр дызэхыхьэу, адыгэ зэхэту щыту ар лъэщщ, ауэ адыгэ здэщымыӏэ нэгъуэщӏ хамэ лъэпкъ куэду здызэхэт, лъэпкъ зыбжанэ здызэхэтым, ауэдэу яфӏэфӏу кърагъэблагъэу абы уи макъамэм щӏэдэӏурэ ар езы ягу зэрихьар зыкъуагъэщӏэжу щытмэ, ар нэхъыбэжу ди дежкӏэ нэхъ гуапэщ, дауэ мыхъуами. Аращи, мис ауэдэ ӏуэхухэр куэду си гум къинэжауэ щытщ. Нтӏэ, нтӏэ, дыдэт. Абыми сынохъуэхъур. Упсэу, Нарт, Тхьэм упсэу. Адэкӏэ мо уи мы къэкӏуэну зэманхэм сыт хуэдэ мурадхэр уиӏэ? Уи гум хэтхэм щыщ къыджепӏэтэмэ. Акӏэ Тхьэм жиӏэмэ, зэрыжысӏащи, мис макъамэ делэжьу сэ езым зэзгъэпэщыжауэ аранжировкэ зэращӏ ӏэмэпсымэхэр, а макъамэ зэрелэжьхэрахэр зыхуэзгъэхъуащи, щӏымахуэм дызыхуэкӏуэм макъамэщӏэ Тхьэм жиӏэм утыку итлъхьэну. Ар нетӏэ жыхуэсӏа зи гугъу сщӏа сэ езым къэзгупсыса жыхуэсӏэ макъамэщӏэри. Зэманкӏэ мис мыращ жысӏэу, жысӏэу иужькӏэ а зэманым сыщӏэмыувэж нэхърэ дызыхуэкӏуэм жысӏэнщи, дызыхуэкӏуэм а макъамэри зэгъэзэхуауэ, ар и кӏэ нэгъэсауэ, зыхуей хуэгъэзауэ а макъамэри утыку къитлъхьэну Тхьэм жиӏэм. Тхьэм жиӏэмэ. Щхьэзакъуэ ӏуэхуу, щхьэзакъуэ концерту сыту щыту щымытми, щӏалэгъуалэ дызэхэту, дызэгъусэу зы концерт гуэрхэри тщӏыну ди мурадщ, зы зэхыхьэныгъэ, зы зэгухьэныгъэ тщӏынущи, Тхьэм жиӏэм, Тхьэм дигъэхъулӏэмэ, ахэр ди мурадщ. Хабзэм Тхьэм фигъэхъулӏэ. Мурадыфӏщ. Адэкӏи иджыри инженеру ухущытынщ, Тхьэм жиӏэмэ. Рузетым къыщыгухын, ари абыми хэплъхьэн. Тхьэм жиӏэм. Аткӏэ Уэсфий Езау сэлам гуапэ фызох, фритхащ. Уалейкум сэлам. Нтӏэ, мис ди нэтыным и кӏэм деж нэсащ, Залым. Арэзы къыпхуэхъу, Тхьэм къыпхуэгъу, ауэ ди нэтыным еплъахэм хуэзауэ зыгуэр жыпӏэнумэ, хуит узот. Тхьэм уигъэпсэу, ипэ дыдэрауэ, Нарт. Гукъэкӏэ гулъытэрэ ущымыщӏэу Тхьэм уигъэпсэу, уэ пщӏэ къысхуэпщӏа, мис ныщхьэбэрей нэтыным сыкъебгъэблэгъащи, Тхьэм уигъэпсэу ину бжызоӏэ. Мыдэкӏэ къыдэдэӏуа дэтхэнэ зыми сэлам къезыгъэхьаи, къыдэплъаи, къыдэдэӏуаи зэрыжаӏэу, гугъуехьыншэ Тхьэм фищӏ, Тхьэм фигъэпсэу. Мис моуэдэу макъамэ фыщӏыфедаӏуэу, фи гухэлъ, фи гурылъ дахэ ищӏу макъамэ, адыгэ макъамэр зэхэфхыу федаӏуэу, абы фыщӏемыдэӏуэн щхьэусыгъуэ фимыӏэу, куэдрэ дахэу екӏуу псэун Тхьэм фищӏ. Сэ сыт щыгъуи си гуапэ, сыт хуэдэ ӏуэхуми Тхьэм жиӏэмэ, сыхэхъунумэ, хъыбар сагъащӏэм къызатмэ, дэтхэнэ зы ӏуэхуми зынезгъэхьэлӏэу вдэсӏыгъыну, адыгэ ӏуэхур куэду си гум хэлъу щытщи, абыкӏэ зыныфхузогъазэ, узыншэ Тхьэм фищӏ, пщыхьэщхьэ дахэ, пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къывит. Упсэу, си къуэш, ӏейуэ си гуапэ ныщхьэбэ зэман зэрыуиӏам щхьэкӏэ, уи псалъэ дахэр, уи дахэр дыуащ, Тхьэр арэзы къыпхуэхъу. Херкэ Упсэу. хуэзэжынщ. Узыншэ. Нтӏэ, ди нэтыным еплъахэм Тхьэр арэзы къыфхуэхъу. Мис ди нэтыныр жагъуси нэтыным хьэбэ и кӏэм деж нэсащ. Мэрем пщыхьэщхьэ къакӏуэм мырам, адрей къакӏуэнум Тхьэм жиӏэмэ, иджыри зэ херкэ